Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabarnya sahabat online? Semoga kita semua selalu dalam keadaan sehat, dalam lindungan Allah, dilancarkan rezekinya, dimudahkan segala urusannya. Aku hari ini sama Painem, menantunya mbakku, lagi di dapur. Aku lagi mau ngerecokin dia. Ikutin keseruan saya. Mereka pupuk, kok mereka? Mereka. Mereka bubuk, mereka pikir. Saya ya. Kita mengintai dia lagi masak. Lagi masak kuah ikan. Oh enggak. Kamu siu cái. Mỗi gì em cái gì食咩？你食咩？哦。Ini masak ikan, kuah ikan sama sayur asin, ya. Dia lagi masak, aku yang ngerecokin. Beginilah saya kalau sama menantunya. 一個幾多？一個細細條嘅。睇先揾。Thank。大大一般。唔係啊。而家擺嗰度啊？啊？切咗一，切葱咁，切切一半得咯。嗯。咁夠？啊？夠啦，夠啦，停。咁少俾個佢食啊？啊，等陣要落啲油落去。 Nah ini ya dimasukkan ikannya tadi dipotong halus-halus, ini hasil bojonya dia mancing. Sebojonya dia mancing. Ribet banget. Ribet banget. Cái bà nấu có cuộn trở lại mất.咩伴隨？ Cuộn ra cho cái gì à? 我伴。可以咩而家？差唔多噶啦。我魚都未夠掂，嚇？魚都未夠掂，整魚。整魚咩啊？魚魚。有啊，嗰啲魚片唔可以太煮太耐㗎。咩啊？係啊。我要用呢個個貓要熱咩啊？要熱熱油。嚟，我用。魚啊，切得㗎，細片。我睇嗰個，我睇你邊隻啊嘛？咁細個。係，我頭先都話咯，頭先我切咗一半，切咗兩嚿，肯定唔夠嘅。好少㗎，太細。食晒啦，哎我啦。呢個咧？呢個擺咗上去，我送去，我送俾你咁係啊，倒上去嚇。你叫你做咩啊？即係爆啲油出嚟淋上去咪得咯。我諗你都唔好。跟住可以叫佢哋擺上。我都未夠掂嗰個魚嚇！魚，要用油啊。你用呢個先叫用啊。而家用呢個油咯。咁多啊你用。唔夠你見啦。要嘅話就早啲俾你，唔要。我知咯，你帶少少俾我嘛。Ribet ribet di dapur lagi ribet. 我留我攞咗先。等一先，唔係啊，你頭先我要鮮肉喎。要咁細先啊。啊，嗰鮮肉。你用細咩？係要。好少少少少少。頭先我種啊，種種。好葱啊！睇睇啦。擺台啦。 Oh, boleh makan, boleh makan. 頭先咧，你嗰1半1半切嘅話，曬成切你個兩嚿先，好細好細。Nah, itu mereka di sana lagi makan.